Ihamo kadongan jumpa muse di acara Palabok Roha di kanal YouTube YKB Marhata Batak Toba. Ya renungan sadarion dibuat do sia buku renungan wasiat doh judul Mangolu Songon Pamatang ni Kristus. Nama roja hamai sian hatani debata di sada Korintus 12 ayat 12 sahatu 27 dohot pangodol hononna sian sada Korintus 12 ayat 14 songono ma didok hatana disi ay daging ipe dam nasa darwasna tung torop do hita songonak kana porsea ima akanaung di padomu di bagasan pamatang ni Kristus tau ku hodoi na pamatang ni Kristus do pamatak taon nasa pamatang do hita doho Kristusi sa pamatang lapatan na sa hadirion di bagasan ruas-ruas ni pamatang na maragami. Hagunaan ng pamakke ni ruas ni pamatangi petong marasing-asing do. Adong doy na boy idaon, jala juju tapakke. Alay laos adong doy na swapala juju tapakke. Adong doy bahkan na sotarida. Manangdang boy idaon ruas ni pamatangi. Alay molo say tarimangi sude do ruas ni pamatangi adong be ulaw na. Narumikot na ikon singotota songo pamatang ni Kristus ima sude ruas ni pamatangi adong be do ulaw na namaragam at katalenta dohot model pakobasyon tung maragam do sude. Alay narikot jamotonota ima haradion dinalahomadjakon para singasingan dohot hasurungan ni ruas ni pamatang na maragami. Lau majalo hasurungan ni nasada dohot na asing porludo adong proses. Ala memang lomuado rohani jolmai di zona nyaman rak dohot halak na sa pamikirio dohot ibana na sarupa dohot ibana. Di sada Korintus 12:14 maddo pabuwa ia pamatangi godang doruasna dang holas sada di bagasat parmoluat taupe nain gumodang mahita patupahon akka ulaon na maragam neng marsiajar hita majalo hasurungan ni donghatta siya tirita daksala molo marasing di bagasan pakobasyon jujuk do tubo parsalisian hinorhon ni na say ulumaro hatta mangula manang marparsauran dohot halak na sarupa dohot kita habe takas do pamatang ni Kristus pe tung torop jala maragam do songonido nang hita ruas ni pamatang ni Kristus tung maragam do kita saluhu na jala marasing do akka hasurungata. Amen. Sangonima hatani debata renungan dihita sadarion. Unang lupa kadongan, like, subscribe, jala bagi otua kadongan. Alamar hitei na doho dohita mangurupi. Ulaon marbarita na uli rab dohot YKB. Yayasan Komunikasi Bersama Mauliate debata mamanga ramoti horas.